Una na nga ni mga idol, so sa tuyang pa-feeding program, dyan po sa Napaw, baka kay Albay. So ginanap natin yan mga idol, dyan sa Napaw Elementary School. So napakadaming tinapay na galing pa kay RJB Bakery. Uyug-uyugun mo yan. No? Thank you so much po sa lahat ng mga sponsor natin at lahat ng tumulong dyan. Ano? So dahil po ini mangyayari kung dahil po dahil sa Indo po gabos na mga tabang. So maraming salamat po sa Indo gabos. Magayunon sa panahon mga idol, kang kami po nagpuon dyan. Uyug-uyugon mo, mainit tabi as in enjoy. So mga aki, uyug-uyugon mo, very happy sinda dyan mga idol. And talagang dakulon po kitang prepare na pagkaon. Almost 400 packs yung ating hinanda dyan mga idol para sa ating mga bata. Ano? And syempre, excited po sila sa mga pa-contest natin. Ayan na nga yung ating mga pag-iriba dyan mga idol. Ano? Talagang dakol man kitang mga vloggers na nagtarabang as in nagsuporta sa tuya dyan. And welcome naman Gabos. Gabos na mo yung magtabang as in sama sa samuyang programa. So dakula pong salamat sa inyong mga idol. Talagang maurag ka mo. Magdamay asin maurag na barkada. Talagang iyan ang satuyang mga pigaharanap. And may mga, ano ba tayo dyan? Pre-haircut. Si Astig Cut, uyug-uyugon from Tabaco. May libreng gupit tayo dyan mga idol. Talagang ugmahon sa mga aki ita dyan na naguntingan sinda. Free lang, uyug-uyugon mo baga ayan. Astig Cut, Tabaco City mga idol. And uyan na nga ni mga idol. So pigsasabi ta, uminurana tabi kita talagang makusog. Uyug-uyugon mo yan, Napano tabi sa stage, bula tabi, duminumana sa iba sa saindang mga classroom. Pero tuloy pa rin sa tuya dyan ng mga pa-contest mga idol. May nagkanta, may nagsayaw, as in may napremyohan talaga kita dyan mga idol. Very energetic and happy pa sindang mga idol. Dahil nahiling ninda si Kuya Colin Kuya Bot with Team Buraot and sa tuyang mga bisita man ng mga vloggers. Uyug-uyugon mo baga yan, So dakula pong salamat sa Indo mga aki. And mga idol, din nakisama sa panahon. Kaya, pig classroom na lang so distribution kan papiding ka. Nga din mahirapan sa mga aki. Nakakawat man kami nabitin, uminuran. Ayan, satan man kay ma'am. Ayan, so ibatang mga ka-team niya, duman sa ibang room. Sorry sa barbero to mga idol. Salamat tong kay idol. May libreng gupit. Ayan sa idol. Pag-distribute mi na lang mga idol so pagkaon kan mga aki kada classroom. And syempre mga idol, dahil man tabi makukumpleto ang mga aki, kundi mga nanay, syempre kasabay po sa mga nanay ta dyan, dakulong po na nakisumaro as in nagmiron sa satuyang programa. And syempre, kaiba na po usinda dyan sa satuyang hinanda na mga pagkakaan, uyug-uyugon mo yan, Dakul po na mga nanay nagjaran. So, salamat pong dakula sa inyong mga nanay na talagang yaunan sa indong suporta. Salamat man duman sa mga nagpa-picture din sa tuya, solido talaga sa indong suporta. So every feeding program kaya mga idol, pirming sobraan sa muyang pigahanda mga idol. Tanganing so iba po ng mga nanay, igwaman sinda. Uyug-uyugon mo iyan. So arog kayang kamahalmi ang mga aki asin sabay na po ang mga nanay. Syempre naman, kung may mga tatay, sabay man giraray mga idol. So, dakula pong salamat sa Indo. Sana naugmami ka mo, natawan mi ka mo kikaugmahan, and nabusog mi ka mo gabos sa samuyang hinanda na spaghetti, sliced bread with palaman and juice. So, dakulaon pong salamat sa Indo gabos. And sa gabos po ng mga nag-sponsor sa Muya, dakulaon pong salamat talaga sa Indo. Dahil po talaga ini mangyayari kung dahil po sa Indong suporta. Dakulaon pong thank you and God bless po sa Indo gabos talaga. So, ito po ay pang 20 barangay na natin. 20 barangays na etong Napaw. So, abangan nyo kung saan naman kami mapapiding utro mga idol. Siyempre. So, next month siguro yung ating next feeding program. So, dakulang pong salamat, Team Buraot. And sa gabos ng mga pag-iriba ta dyan, ng mga vloggers din, dakulang salamat. And siyempre, si Ma'am Amore nakahabol. Mauranol. So, big distribute mo na lang kada room mga idol. So, maraming salamat dito sa mga katim ka, Ayan. Kada sa room pig duruman mina sana para itaw so pagkaon ay nanda ta.
Ayan, di nakasama sa panahon. Ayan mga idol, susubra tabi mga idol dyan na mga pagkaon ay itinauta tabi dyan manggiraray sa mga aki. O, sabi mi, dahil man kami kaini madara pa uli, so sumuya po na magdarara, itinaumi na po ini. So dakulon man ang naugma, o nakakaon na ngaya kita, may take out pa, uyug-uyugon mga iyan. So iyan po para po sa indo talaga yan mga aki dyan sa Napaw Elementary School. So dakulaon po ang samuyang kaugmahan na natawan ni Mang Kamoki kaugmahan. Iyan po para sa Indo talaga, ano? So, dakulang salamat sa Indo ka, boss. Sana napaugmami ka mo and abangan nyo kung saan ang next wedding program ni Kuya Col and Kuya Bot with Team Buraot and with our sponsors. Maraming thank you po sa Indo. And syempre sa gabos man po na nagtaramang sa pagluto, pagripak, uyug-uyugon mo baga yan, napalaban tabi dyan. Sa mga nanay ta dyan, sa Napaw, salamat po sa Indo sa pagtabang pagripak, talagang medyo rugado naman kami. And dakula salamat dahil inoper nindoan sa Indo mga sadiri para magtabang man. So maraming salamat po sa Indo gabos dahil po makakumpleto ang sa tuyang programa kung dahil po ang pagtarabangan. So dakulaon pong salamat sa Indo gabos. Team Buraot, mga pag-iribita dyan ng mga vloggers man, dakulang salamat sa Indo Gabos. At sa Gabos na mga sponsor dakula pong salamat talaga sa Indo. Ayan, agad mi po ang sa Indong suporta sa mga masunod mi pa pong mga papiding program and other charity. Dakula pong thank you. Dahil po kami masawa na magpasalamat sa Indo. And padago sana po kita Gabos, basta nasa Maran.